بلنتيات فرحان. ما هي فوز حبيبي. حتى لو لعيب ما كنت توصل بلنتيات. كيف لعيب وصل بلنتيات؟ لعيب عيل خلاص وصل بلنتيات لعيب. بروحك قلت. انا قلت لك انت تقول بلنتيات بس انا قلت لك لو انت لعيب ما كنت تخليني اوصل بلنتيات. والله. محظوظ. لا، محظوظ. محظوظ ما اعرف شو يقول. محظوظ والله. تعرف حمد هالفريق. ما هاك باخذ ابيض غير. غير ما عندي. ليش بيلعب لونين نفس اللون انت؟ كله فاتح. كيف؟ والله كنت بعاند، والله كنت باخذ ابيض. هسه ما بسوي؟ سبحان الله انا مثلا ما بعاند يعني. لا. هذا بقول له الله يخليك يا عمار. يا يقول مالك. يا لوكاكو مالك. سيفو شوف، سيفو شوف العيون في لوكاكو، شوف لوكاكو العيون. والله. شوف. والله عم على حس اني فوتها المباراة في بيت درسه. ما اعرف ليش. ما اعرف كيف. كيف غبي والله. Well, they're 3 points behind their rivals here, and a win today will bring them level, of course. يمكن لعيب الكساندر تعرف؟ Motivation for them. 3 points is what they ايش need. بي انت؟ مو بالكساندر شو اسمه هذا؟ This is how the hosts line up today. Gigi Buffon plays منو؟ in goal. Giorgio Chiellini starts. هاي برازيلي. Bonucci عرفت. defense. Blaise Matuidi starts with Sami ما أعرف. Khedira in the middle. Juan شو Cuadrado. اسمه؟ منو عندك برازيلي في التشكيله قدام؟ لبس كوستا 100,000 سعره تقريبا. هذا. For the away side, this is how they line up for this match. هذا. Steve Mandanda طيب starts in هو goal. وليان. Dele Alli يكون starts مصطفى. alongside Adrien Rabiot in the middle of the park. Willian باص غلط plays تمشي together with Romelu كالعادة. Lukaku. Chiellini. Emre Can. Pressure to absorb high up the pitch. Well, that will be the goalkeeper's ball as they try to get ما around يصدها، in behind حبيب the تو. opposition's defensive line. Romelu Lukaku. They could pose some danger now. Looking for an opening with some good control build-up. Strong, powerful clearance. طالع بالغلط. Saw it coming, cut it out, good work. Good position for the cross. It's a good cross. That's the woodwork a second time. Good defensive clearance there. Well, it looked a good clearance, but they're back on the ball, the opposition. There's more defending to be done. ما اعرف كنسل. Dele لعبت Alli. لكم تسدد. فهاي البي مالي انت. Willian. Couldn't go down the outside, he's gone inside. شو يسوي بعد يستلم وانا. Khedira. Here's Douglas Costa. Strong challenge. والله ما اعرف كيف تمشي يا. Khedira. دائما دوغلاس كوستا. في الزاوية يا اخي خضيرة. The goalkeeper, who's Steve Mandanda. Higuain. Matuidi takes on the shot. A good shoot, try, easy, shoot. but a simple save. طلع حراك. Matuidi يا made sure the pass wasn't completed. باص سكر باب. Well, there's one for him to chase in behind. We're going to shoot from here. Praise for trying the shot, Alan. Well, his teammates aren't too happy. شو اللاعب حتى في النص يقطع. Lukaku. Interception here. يا هذا لمساته زق. Kicks the ball well. ويب this واحد keeper. شيء هجوم As you وكذا. can see. ليش ما كيف لمساته؟ غبي. ما لمسات كل ممتاز اي باس حق الحارس. Kimpembe. Lukaku. And here's the shot. It really شو هذا؟ هذا اي من تجي ضدي؟ صار والله ما ادري. Beautifully. Not a bad effort at all. الحين ضربك ما شاط باليمين. وش ضدي هون؟ Cuadrado. Khedira. With Gonzalo Higuain trying to slip it through. Douglas Costa. Cuadrado. كل مرة ضيع الكورة جول. الله متشا. هذا والله كيف يعني. شوف قطعته خضيرة كل مرة يبعد الكورة. والله يا خضيرة. تو تعلم تعلم تعلم. Adrien Rabiot. Fred. Saw the pass خضيرة. coming and got there first. Test of his control now. Here's a chance to go down the outside of the opposition. هو طلعها بس دقتني. Well, it will be a throw. It's gone out off that player there. Fred. Well, now they've got the ball. What are they going to do with it? على كل ما طاحت رجلي، شو اسوي زين؟ Kimpembe. Romelu Lukaku. Lukaku guides it through. Felipe Anderson. Lukaku. ها مندي وايد يتجدم يا اخي، يرفع الضغط. Fred. Dele Alli. Adrian Rabiot. شفت احسن بعد اه. A timely challenge. Now Cuadrado. He's well picked out. والله العظيم ما اعرف شو اقول انا. كيف استلم؟ لا اشوت. تلعب تكتيك والله. انا والله بدون تكتيك العب. بس انت لك شو تحط؟ التشكيله انت لعيب في دفاع وانا لعيب ما فيهم دفاع. لان انت قاعد تهجم. يعني لان انا هجمت شو بيستوي صدقني. Trying to get behind the defenders to get in a good cross. Willian! الله. اخي ما علي بعد اقوال الزقة. ويليام كل مره يجيب عليك جول حبيبي خرافي، لازم كل مباراه جول انا خرافي. كريه والله. وفصلت كاسو في شوت. مسخره. والله ويليام واحد والله. يعني شو اسوي؟ ارجع ورا بيقطع، قدام بيقطع. طالع هاي البي مالي انت بس He's got some room out here in في الدفاع وين؟ دفاع وين؟ انا اتكلم عن دفاع، دفاع وين؟ Now they're looking to get forward from this position. Chan. Sami Khedira. اول اكس يلعب اكس بس. Play to give the ball away like that. والله هيجوين كان ما حدا اللاعب والله. Lukaku. Back with Rabiot. Probing away. Trying to بابا ويليام وياك. shot maybe. يا Powerful clearance. Well, that's over the top of the defender. يا الله. One to chase. Maybe a chance. هذا شي يستلم، انت لازم تجي تجيب اجوال. Time here from the goalkeeper. That will be مو بجول. corner swung in. Not really away from the threat here. Joao Cancelo. اوكي يا Looking الله. for teammates in the middle. Still danger here after this half clearance. And they've got it away from the danger. So here we are at half. شو تروح الجول. هذا تسوي شيء. الله على شوتين زين. Patient here as we get ready for the second half. يضحك كل شوي. Dele Alli. والله ما اعرف المركز صح دائما وصلت اوكي والله وايد يرجعون. خضيره ومتويدي، ترى متويدي احسن من فريد ترى والله. Emre Can. انا وصلت كله يتقدمون. مع كلهم هاي اتاك عندي كلهم. Now here's a chance to get at the opposition. انا هربت مو بعيبني والله. Douglas Costa. Must score. دانيلا انت. That one out of the bag. الحمد لله عليك. And it's going to be a goal. ليش اشق شو اشوت ار1. Adrian Rabiot. Well, the player that we're really looking at today, Willian, he's done well. Well, he stepped forward for his team there with that equaliser, but his team haven't been what you would say on the best of form. يا Rabiot. يا ولد يا ولد. And it's going to be a throw here. صعبة وانا الحين علي هاي. Here's Willian. It's with صارت Danilo. فاضي. Mendy. And shoots. Tried يا to steer والله it in, غبي. but it's past لو the ويليام او لوكاكو كانوا بيستلمون صح بنفسه ينطرون زباله. Come back again. هل والله قهرني وايد غبي. طالع هذا تبع الاول اكس ماله كيف. Midfield after that interception. Throw in coming up. Now Danilo. Dele Alli. They spread it out wide here. Chance to get some width into this attack. Now he's looking for support. Lukaku. Must take the lead. شو الجول هذا غبي والله؟ باص غلط، باص غلط، باص غلطي. ايه، انت جول خرافي. والله قطعته، مو بدربكه. أقسم بالله عجيب. قطعته. جولك. قطعته بدون ما يشوت، بس قطعه والجول فاضي. بس جول فاضي زين، بعد شو؟ جول فاضي بروح قلت. ايه زين، جول فاضي عشان تعرف ان الجول كيف خرافي يعني. المفروض تجي من البدايه كوادراد هو يجيبها، ما شايف العارضه، غبي. المفروض انا بعد اجيب جول راسيه اللي في اندرسون عارضه. Cuadrado. Guiding it through. فانيلا والله برا. Just nicked it away from the attacker, the goalkeeper. Romelu Lukaku. البي هالكتشره والله طفى ويليام، على ويليام ما يقدر. بيلعب عدل، لازم تكسر. His feet. Great ball from Romelu Lukaku. والله على ويليام ما يقدر، ما شو اللاعب هاي البي. يعني خرافي man. والله كشره، مشكلة ما في ولا البي، البي بس الاغلى منه 89,000. Well, this is one way of protecting the lead, really. That's what the manager thinks anyway, making this tactical change. ها طالع. Romelu Lukaku. لا، ليش Goes الار straight through to the goalkeeper. That's not what he had in mind. Good interception there. Lukaku. And now the shot. Free kick given by the referee. And احسن تقول هاي جول هذا على الشويت. They might regret conceding this. He's got the free kick on target. دخل The أمه goalkeeper's لو kept it out somehow. It's so easy to get unsighted جول. in these جول. situations. Rabiot! والله ها كوادرادو، شو اسميه انا هاللاعب ها؟ Oh, brought an ooh from the crowd, that one. يعني والله هيغوايين بغير لاعب ولا كهواية ما اخذ من نص الملعب. Supporting player alongside. سدد. Lukaku! He wants to play on the shoulder of the last defender. He's just got to get it right. It's all about timing. Just a quick check on the clock, and there are 20 minutes to go. طم ثلاث ماله كيف كاملته. Not a good challenge by the defender. Douglas Costa. Good position for the cross. Delivered into the box. والله هيغوايين يشرد عشان هيجيب راسيات ثواني، يا حبيبي اللاعب. Attacking play, but it's come to nothing طب in وراك the end. كوادرادو. Now Willian. They've lost the ball, and the counter-attack could be there. والله ولي لو كان كذا كان بيروح. Here's Douglas Costa. Oh, it's to cut it out. مع الوان اكس كيف يلعب اللوب بعرف انا. Cuadrado. Great ball. جول يا ابي، شو الصوت هاي؟ Goal. Well, they didn't test the keeper. The هذا كيف ما يضيع هالكور ترى من الزاويه، مستحيل، يسار يمين، هذا هو كيفي شوت جول. Well, he's on fire, isn't he, this keeper? And the opposition must be wondering what they've got to do to beat. Lukaku يا اخي لوكاكو كذا غبي، مو هني. طالما مربع في النص. مباراة. لاعب لمسات، قسم بالله تشكيله بتكون خرافيه صدق. ما مهاجم شي شوي جسم ولا لمسات. انا فاكر انسيني، انسيني ما عنده جسم. ما اجيب هاري كين لا. ما يجيب. هاري كين دب اكثر من لوكاكو ترى. حلو. والله. Dele Alli. Lukaku is looking for the cross. لوكاكو ترى مو هذا ولا غبي، بس قدام الجول. Finish the job. Brilliantly read and much needed in that position to intervene. السلام عليكم. السلام، طلعت كيف انا؟ انت بقيت. علي. آه. How are you? Rabiot. ها. How are you? He's had a go. طيب حارس السبعد. عندي طيب دير كوستا، وانا الحين دير كوادراد دير كوستا وقفوه. لعبته. اي بس 19 حبيبي. Great chance to wrap it up there, Alan. Well, you're looking for the killer touch, and they showed a lack of that there. Very impressive, the support for this team. If only the team could be quite so impressive themselves. Yeah, they're doing their bit. The supporters, they really are. So طالع. just wonder whether it can transfer onto those players down on the pitch. Shaqiri. Steered through. علي. Still a chance in there off the goalkeeper. That's really the way to get the ball خله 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 خله. out of the danger zone. شوف. Difficult decision أبو for the corner. officials here, but it is a throw, not a corner. انا ما دقيتها، دقيت انت. Matuidi. Khedira. Let's fly! شو الشوطه هاي؟ يا ولد يا ولد. And he could get away here, slipping it through. والله شكلي Like صح. quickly the keeper to get there. شوف كيف وصلت بعد، والله شو ها. It's so frustrating for them. والله بعد تكون جول. They can't break through. Good chunk of added time here, 3 minutes. Shaqiri. وانت دائما كورة اللي تشيلها شيء اشيلها بعد رجلك طع. شرابيو، والله نجم مباراة ما اطوفه ولا مرة. اي نجم المباراة؟ ابيك حرام خسرت والله، شو جولك يقهر والله. Here's Willian. هذا شو وقف رابيو تسجل. والله جولك يقهر يا ويكا محظوظ. انت جول خرافي وما يطلع. والله احسن من جولك والله. والله العظيم مو بحسن Already عن behind. جول خل نروح يا ابوي Taken another مقهور. hit today. والله مقهور بجولك الزقة. ابلع ابلع ابلع. Got their measure. Really, it seems so far. And the season.